أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou finn termine avek lager Badr. Mintnan, apre lager Badr, bann lefe ki sa lager la finn ena. Premie, nou ti dir ki Rasoul sallam finn inpoz enn military force dan Madina. Savedir nou ena prezans militer aster. Bann la, zot tou rekonet ki ena enn lafors, enn. Deziem, nou ti dir ki sa nouvel la finn ale partou, antie Larabi. Zot tou zot finn gagn nouvel ki Quraysh, avek so 1000 dimoun, zot finn gagn bate avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dawa pe kontigne. Nou ena bann tribi ki finn rant dan Lislam, ki finn konverti. Savedir sa bann la, zot aligne avek Lislam. Zot pou vinn bann align, bann kamarad ki alie a Lislam, zot pou ena zot afinite, et cetera, zot apartenans. Mintnan, nou ena lekontrer osi aster. Nou ena bann tribi aster ki zot finn vinn lennmi avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apre sa lager Badr la. Kifer? Li parski pou zot, savedir kan Quraysh ti pe monte depi Makka, li pe ale, li pe mont lao, li pe al Sham, ek kan li pe desann, bann la ki zot ti pe fer, zot ti pe aste kiksoz avek Quraysh e zot ti pe vann bann kiksoz osi avek Quraysh. Kan bann la ti pe monte e kan bann la ti pe desann. Savedir, kan mizilman finn atak sa semin la, savedir la ki arive, bann la zot, pou zot, ti kouma nou dir, zot lekonomi isi, seki nou apel collateral damage. Savedir, zot si, zot lekonomi tonbe ansam avek Quraysh. Mintnan la, enn semenn apre lager Badr, savedir dan lemwa Ramadan, mem apepre 25 par la, nou ena enn lager kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nouvel ki ena enn tribi ki apel Ghatafan ek Banu Salim. Bann la zot ki zot pe fer, zot pe mobiliz enn larme an sekre pou vinn atak, pou fer bann surprise attack dan Madina, parski zot kone ninport kisannla, kan li fini lager, savedir dimoun fatige, dimoun blese, li pa parey kouma, on va dir, enn dimoun so lenerzi avan li al lager. Donk la ki arive, bann la zot, zot pe prepar enn surprise attack. Rasoul sallam ki li finn fer li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li, li finn avoy enn espion, konfirme avan ki si vremem bann la zot, zot pe elev enn larme pou vinn atak Rasoul sallam. Kan Rasoul sallam finn fini gagn sa konfirmasion la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, aster ki li finn fer li, li finn lev enn larme pou al atak zot. Rasoul sallam, kouma dir, se li ki finn fer zot enn surprise attack. Donk, Rasoul sallam finn, sa lager la, nou apel sa Qarqaratul Qudhr. Rasoul sallam li pa ti ale, me selman li finn dispatch enn larme, donk nou apel sa enn sariya. Nou ti dir tou bann lager ki Rasoul sallam li partisipe personel, nou apel li ghazwa, e seki li, li pa finn partisipe, se nou apel sariya. Donk la, Rasoul sallam li finn anvoy 200 dimoun, savedir Rasoul sallam finn ekip zot, e Rasoul sallam finn arm zot, e li finn ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn al atak zot. Bann la zot ti ena 200 dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si, li finn lev enn larme, e li finn fini rant la. Bann la ki zot finn fer, kouma zot finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir avek, li pa trouv Rasoul, savedir zot trouv larme Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski Rasoul li pa partisipe ladan li. Letan zot trouv sa larme la finn vini, ki zot finn fer? Zot sove, zot finn disperse. E la, Rasoul sallam, prinsip, li finn fer bann la res 3 zour laba, e apre sa ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li, li finn pran enn sinkiem dan bann bitin de ger, bann la zot, zot finn kit boukou bann zafer, efe personel, kouma nou finn dir, bann latant, bann obze ki zot servi pou manze, et cetera. Apre, sirtou, va dir, bann mouton, samo, et cetera. E mintnan, kan zot ti kit zot bann zafer, zot kit enn dimoun la ki apel Yasar. Donk, bann la zot finn pran, zot finn kaptir Yasar kom prizonie. E apre sa, zot finn soumet li a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallam, li pran enn sinkiem, savedir Yasar ti vinn prizonie avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallam, kan li finn prezant li Lislam, li finn aksepte Lislam, li trouv fason ki bann mizilman zot viv. Donk, ki li finn fer, Rasoul sallam par devan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn liber li. E la, nou pou gagn hadith kot Rasoul sallam dir koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa viktwar e li finn met lafreyer dan leker lennmi distans 1 mwa. Allah subhanahu wa ta'ala finn met lafreyer, setadir pou Lislam, dan leker lennmi distans 1 mwa. Me sa, sa hadith la, fode nou konpran li bien, se ki ena bann kondision. Premie, se ki nou bizin pratik din la sinserman pou Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, ena boukou bann kondision. Fodre ki enn dimoun, li tini ferm avek din Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, nou pa gagn, kouma dir, Rasoul zame ti ena bann mizilman ki ti pe fer, kouma nou dir, enn de namaz. Donk, apre sa, kan sa finn fini aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par devan ankor, nou ena enn lot lager mintnan. Mintnan, Abu Sufyan. Abu Sufyan, li, kan lager Badr finn fini, li finn vinn sef Makka net la, li. Savedir, nou ti dir ki fason Quraysh, li, fason ki zot ti pe roul Makka, se ki nimero 1 gouvernman. Zot ti dan Darun Nadwa. Dan Darun Nadwa, ena plizier bann sef tribi ki prezan. Savedir kouma ti ena Abu Jahal, Abu Lahab, Umayya bin Khalaf. Kan zot tou, zot tom dakor lor enn desizion, a se moman la ki desizion ti pe al delavan. Me mintnan, dan lager Badr, seki nou apel tou bann ansien sef, bann ki ti pli aze. Savedir se sa bann la ki zot, zot ti ena lotorite, zot ti kapav pran bann desizion e ki bann ki vinn apre zot, savedir bann mwin vie, bann zenn, zot, zot ti pe swiv bann la, kan bann la zot finn inpoz enn desizion. Donk, la, dan sa bann dimoun pli vie ki reste, parmi bann lider, se ti ena zis Abu Sufyan. Donk la, li finn vinn seki nou apel undisputed leader. Li aster, li finn fer enn nadr, savedir seki li finn fer enn ve. Li finn fer enn ve ki swadizan li pa pou begne ziska ki li pou pran revans dan lor Badr. Mintnan, nou ena bann remor, savedir bann la sakenn, sak dimoun ena swa li blese, swa li finn perdi bann pros, ouswa li ena bann fami ki prizonie, ena bann blese, et cetera. Donk, tou sa presion la, li santre lor Abu Sufyan. Parski kifer, se zis li tousel ki lider, ki ansien lider. E tou regar pe get ver li, savedir twa, to enn lider, sa ki to pou fer, nou pou bizin, pou zot, kouma nou dir, ti enn gran zafer sa, pran revans. Pou zot, ti enn gran zafer sa, dan lepok jahiliya, sa mantalite jahiliya ki ti ena la, se enn dimoun li pran revans touletan, pou zot, ti enn extra gran zafer sa. E zot ti pe pran loner pou kan zot ti pe pran revans. Mintnan, li ki li finn fer li, li finn desid pou fer, desann Madina, fer seki nou apel enn surprise attack. Donk, ki li finn fer? Li finn mobiliz enn larme 200 dimoun, e zot finn ale, zot finn al kanpe kot Banu Nadir. E la, li bon nou konpran enn zafer. Savedir Banu Nadir, nou ti ena trwa tribi zwif, nou ena enn, semenn pase nou ti fer Banu Qaynuqa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn expilse zot dan Madina, apre ki zot finn fer traizon. Donk, la ki arive, li finn al laba, bann la zot finn donn li proteksion, zot inn akeyir li, zot inn donn li manze, bwar. E la, li bon nou rerapel enn zafer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir ki Zwif ek bann mizilman, zot enn sel oumat dan Madina. Savedir, kan nou pe dir zot enn sel oumat, Zwif zame pou gagn drwa trair bann mizilman, e bann mizilman osi zame zot pou gagn drwa trair bann Zwif, seki nou apel enn two-way traffic. Deziem, se ki Zwif, zot pa pou gagn konfli ki ena ant bann mizilman avek Quraysh, zot pa gagn drwa mel zot a sa. Dan zot leker, seki ena dan zot leker, Rasoul sallam pa pou dir zot nanye. E nou ti dir ki si enn mizilman li et atake, si enn mizilman li et atake par enn lennmi extern bann mizilman, savedir bann Zwif pou bizin vinn donn bann mizilman koudme. E si bann mizilman, bann Zwif si zot et atake, bann mizilman pou donn zot koudme, savedir toulede, zot pou bizin zwenn pou ena seki nou apel linite, sa ki nou apel vre, veritab linite nasional. La ki arive, nou pou trouv nimero 1, se ki bann la, zot, par zot aksion, zot kas sa trete la. Deziem, se ki zot ed Quraysh. E trwaziem, zot pa finn alie zot avek bann mizilman. Anfet, zot finn alie, kouma nou dir, zot finn alie zot avek lennmi. Mintnan, li, li finn fini pran tou bann ransegnman, savedir sosiete Madina kouma ete, kouma bann mizilman pe viv, kote topografi, kote zeografi, zeografi Madina, savedir kot bann mizilman ete, ki bann zafer ki zot ena, et cetera. Ki li finn fer, aswar, li finn vini, li finn, kouma nou dir, li finn kokin bann la, e avek so bann dimoun, savedir dan enn landrwa dan fobour Madina, li finn atak enn bann zardin. Dan letan li pe atak sa zardin, definitivman, dimoun li pou leve, li trouv so zardin finn et atake, li pou leve, li pou esey defann. Bann la zot finn touy de dimoun. Zot finn met dife dan zardin la, e anmemtan, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn nouvel, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Li osi, li finn mobiliz enn larme e lans azot pourswit. Mintnan, kan bann la zot ti pe sa lager la, nou apel sa sawiq. Sawiq, li kouma dir barle, bann la zot ti ena bann zafer lafarinn, et cetera, lor zot samo. Kan bann mizilman ti pe pourswiv zot, ki zot ti pe fer? Savedir pou fer zanimo la vinn leze, pou li kapav al pli vit, pou bizin tir fardo lor zanimo la. Donk la ki'nn arive, zot ti pe tir sa bann zafer la, zot ti pe zete. Letan zot pe tir sa bann zafer la, zot pe zete, la bann mizilman, zot ti pe ramas sa, e pandan 5 zour alaswiv, bann mizilman, zot inn poursas bann la. Savedir si 5 zour alaswiv, fasilman, la ou plis ki 200, 250 kilomet ki bann mizilman, bann la finn kontign al deryer bann la, e dernie ler, kan zot finn ariv a enn distans kot, kouma nou dir, gap ant zot ek bann mizilman, savedir finn ase elarzi. Apre, de tout fason, bann la zot pre pou rant Makka. A se moman la, bann mizilman, zot, ki zot finn fer? Zot finn retourne. Zot finn retourne. Mintnan, koumsa, nou pa rant dan, ena boukou, on va dir, bann tipti, seki nou apel bann skirmishes, bann tipti lager, et cetera. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li ti pe dispatch bann la. Mintnan, nou fer enn dernie, nou pa pou pran tou, nou pran enn dernie ladan. Enn ladan, seki enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer. Donk, nou ti dir ki Quraysh, li ti ena de gran vwayaz. So lekonomi, kouma nou dir, sa ti enn gran pilie ekonomi, sa enn premie pilie ekonomi de Quraysh, sa. Seki nou apel Rihlat ash-Shita'i wa Sayf. Savedir nou ti dir zot ti pe fer de vwayaz, nou ti explik sa bien detay avan. Premie, nou ti dir zot pe al ver Lasiri, dan enn landrwa ki apel Bosra, e kot nou ti dir laba, sa lepok la, sete kapital Lanpir Romin. Savedir nou ena tou bann lartik enn tipe antie lemond ki vinn vann laba, ena so bann marketplaces, so bann bazar, so bann lafwar, et cetera. Savedir tou sa la, tou sa bann prodwi ki ti ena antie lemond la, dan kote Pers, dan kote Romin, toulede, zot ti pe vinn ansam dan sa landrwa la, zot ti pe vinn vande. Apre, nou ti ena dan Yemen osi parey. Savedir enn dan liver, enn dan lete. Mintnan, kan bann la zot ti al dan Lasiri, toulede, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou kone ki li ti atak zot. Savedir, karavann la, li, kouma nou dir, de zistes, zot finn reisi devie sa, travers dan kote lamer. Lerla nou ti dir mizilman finn zwenn bann la. Savedir, 1000 Quraysh ki finn sorti pou vinn lager kont bann mizilman. Lager, lerla finn ena lager Badr. Mintnan, savedir, enn an apre, enn an apre, se zot pou bizin refer sa vwayaz la. Donk, la ki'nn arive, dan Makka, ena bann dimoun ki konverti, ki ti deza ena enn tigit dimoun ki convert, parmi ladan nou ti mansione ena Abbas, chacha Al-Abbas radiyallahu anhu, chacha Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e osi, nou ena bann lezot ki pe convert. Donk, parmi bann ki ti convert, nou ena Salid ibn Nu'man. Li, li ti pe kas enn poz avek bann sef Quraysh ki ti ena, savedir apre Badr. Bann la, zot pe bwar. Ler bann la, zot pe bwar, ki zot finn fer, ki'nn arive aster, premie zafer, zot finn fer enn planning. E sa planning la, zot finn fer li an sekre. Sa planning ki zot finn fer an sekre la, se ki zot pe kalkile ki stratezi pou servi aster, parski nimero enn, zot gran pilie lekonomi, se depann lor la. Donk, sa sime ki zot inn traverse, savedir ant Madina pou al ziska lamer, inn bloke. E osi, nou finn dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ena bann tribi avwazinan ki bann la finn koumans rant dan Lislam. Savedir, kouma nou dir, sa rezo Islam la, inn fini koumans grandi. Donk, la ki arive, pou zot, si zot pe travers laba, nou apel sa line of fire pou zot. Savedir, ninport ki ler, zot kone kapav gagn enn surprise attack depi Rasoul sallam ek bann sahaba. Bann la kapav tant met enn anbiskad, zot pou et in ambush. Donk, la ki zot finn fer, zot finn desid pou desann anba, fer letour, fer enn ron, kouma nou dir. Fer enn ron, savedir avan zot ti pe pa travers dan lwes, la zot pou travers dan les, enn tipe plis, enn pe plis dan drwat, setadir maximum ki zot kapav elwagn zot avek Madina. Zot pou travers par Lirak pou rant dan Sham. Pou rant dan Bosra. Savedir Lirak avek Lasiri preske lor frontier. Donk, savedir zot gard sa sekre. Me la ki'nn arive, letan zot pe bwar ansam avek Swalid ibn Nu'man, ki'nn arive, zot inn sou, savedir kan enn dimoun li sou ki arive, li divage. E dekre Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn arive, li al rann sa. Li al dir enn ki stratezi zot pe servi. Kan karavann pe sorti, sipa konbien samo pou ena, et cetera. Li donn sa tou detayman. Swalid ki li finn fer trankil, li'nn avoy enn mesaz a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li finn inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsernan tou detayman. Karavann, kan pe sorti, konbien dimoun ena, ki larout pe fer, tou detayman ki ena, li finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk la, ki'nn arive, kan li finn dir sa, aster, Rasoul sallam, li finn fini, Rasoul sallam, ki li finn fer, li finn mobiliz enn larme. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn mobiliz enn larme, li finn met latet ladan Oussama ibn Zaid, li finn met, sorry, se so papa, Zaid ibn al-Haritha. Donk, li finn met Zaid ibn al-Haritha larme la avek 100 kavalie, li finn arm zot, savedir parski bann la zot forse zot pou ena 30 dimoun, 40 dimoun, e bann la zot, zot pa pou tro sa arme, parski zot pa pe pran larme pou al lager, zot pe pran karavann zot. Donk, la ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn reysi intersepte zot. Rasoul finn reysi intersepte zot, e la, get Allah Taala so faver. Allah Taala, dan lager Badr, ti promet zot ant de viktwar. Savedir, swa zot pou gagn karavann, oubien si zot konfront larme Quraysh, zot pou fer viktwar. Savedir, zot finn fer viktwar. E la, koumadir, enn gift depi Allah subhanahu wa ta'ala, letan bann la zot pe intersepte karavann Quraysh, savedir bann la zot finn ti ena larzan, zot finn ramas tou zot kas, kouma nou finn dir, zot abitie ramas kas, kouma zot avek tou bann dimoun, tou bann popilasion ki ena dan Makka. Finalman, zot finn reysi pran sa, e zot finn gagn tou sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer zot enn kado, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot tou sa bann bitin de ger la. Mintnan, apre sa, lot gran evennman ki finn ena, savedir pran depi Badr pou al ziska lager Uhud, savedir nou ena apepre zis enn an, se ki nou ena, se ki nou apel lasasinasion de Ka'b ibn Ashraf. Donk, Ka'b ibn Ashraf, kisannla sa? Ka'b ibn Ashraf, kisannla sa? Donk, Ka'b ibn Ashraf, li, so papa ti dan enn klan ki apel Nabhan. Donk, so papa, li, so papa ti fer enn krim. Kan li finn fini fer krim la, donk, Nabhan, li, se enn ti tribi, enn gran tribi ki, va dir, ziska aster la ankor rekoni dan Larabi, apel Toy. Li ti dan sa gran tribi ki apel Toy la. Mintnan, kan li finn fer sa krim la, li finn sove aster. Li finn desann dan Madina. Kan li finn desann dan Madina, li finn afilie li avek tribi Zwif ki apel Banu Nadir. Savedir, plizier lane, li finn res avek Banu Nadir, li finn travay, li finn res avek zot. Kan bann la, zot finn trouv so lwayote, kan zot finn trouv so fidelite, la, ki'nn arive, zot finn marye li avek, li finn marye avek enn madam Zwif. Donk, sa madam la ti apel Raqila binte Abdul Haqiq. E apartir la, Ka'b ibn Ashraf finn ne. Ka'b finn ne, savedir, Ka'b ibn Ashraf, so papa Arab, so mama Zwif. Mintnan, li, Ka'b ibn Ashraf, savedir, li ti ena boukou bon karakteristik dan li. Donk, parmi bann bon karakteristik ki ti ena, premie, se li ti ena, Allah Taala finn fer faver lor li, li ti ena boukou kas. Enn gran faver ki Allah Taala finn mete lor li. Enn deziem faver, se ki, fizionomikman, li ti enn dimoun bel, ot, e Allah Taala finn donn li labote. Deziem. Trwaziem, li ti parmi bann sef tribi de Banu Nadir. E osi li parmi bann think tank. Katriem, savedir li ena pozision dan lasosiete, li ena bote, li ena kas, tousala reyni dan li. Li ena enn sato zis pou li, savedir pa enn sato, savedir bann for ki bann la zot ti pe konstrir dan Madina, li ena enn for li personel pou li. Savedir, pou enn dimoun dan sa, parfwa, on va dir, enn ti tribi, de, trwa dimoun, plizier bann ti fami, zot ti pe res dan enn for. Mazine li, li ti ena enn for zis pou li, al konpran, on va dir, parey kouma nou pe dir zordi, enn dimoun, li ena enn gran flat, enn gran terin, dan, sipa, li ena enn gran flat zis pou li. Donk, sa kalite la, li ti ete. Anmemtan, li ti enn poet ki bien, bien elokan. Li ti enn poet ki bien, bien elokan. Mintnan, apre lager, Badr, ki li finn fer? Letan li finn gagn, li finn tann rezilta, rezilta finn tonbe, li pe dir avek bann la koumsa, "Ey, plito res anba later ki lao later sa, si Muhammad avek bann sahaba." Savedir li koumans montre sa enn. Deziem ki li finn fer, li finn desann Makka. Li finn desann Makka. Ler li finn al bann fami, ti ena enn dimoun ki ti apel Al-Muttalib ibn Abi Wada'a. Letan li finn al res kot li, donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li osi li ti ena so poet dan Madina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir bann sahaba ki ti poet, ki ti bien, bien elokan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, radiyallahu anhu, ti enn meyer poet ki, va dir, parmi bann sahaba, ti ena lot kote poetri. E la, li bon nou konpran zafer, zis pou nou kapav konpran ki vites poet. Mazine dan sa lepok la, nou pe koz 1400 bann lane de sela sa, enn, nou pe koz dan dezer, deziem. Zis konpran ki vites poem vwayaze. Li ena dan Makka, li pe res dan Makka. Dan Madina, ki li ti pe fer avan li al laba, li ti pe konpoz bann poem lor bann sahaba, lor Rasoul sallam, lor bann madam. Savedir, kan nou pe dir lor bann madam, nou pe koz madam mousalmann. E li ti pe, dan poem la, parfwa, li ti pe sit zot non, li ti pe dir bann move, move zafer, bann zafer ki nou dir bien degoutan, lor sa bann madam la. Savedir, nou pe koz bann sahabiya ki li pe koze la. E kan Quraysh finn perdi lager Badr, li finn konpoz bann poem, savedir pou motiv bann la, pou motiv bann la pran revans avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir tousala, li al, li revinn fek zafer seki nou finn fer, se nou finn koz konsernan trete ant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann Zwif, kan li ti dir zot res andeor, e zot pa gagn drwa montre laenn, tousala kont bann mizilman. Donk, li finn fer tousala. Donk, kan Hassan, radiyallahu anhu, li finn konpoz sa poem la, sa finn al Makka vit vit. Nou kapav dir dan lespas enn zour, mwins ki enn zour, kouma dir dan lespas lertan, sa finn ale. Savedir, ena karavann zwenn ar lot, lot zwenn ar lot, lot zwenn ar lot, li fini ale. E poem la, li pa zis al antie, li fann antie Makka e osi li fann antie Larabi. Finalman, sa bann fami ki pe donn li ospitalite la, zot pe santi zot, va dir, abese par sa bann poem la, degrade, et cetera. Zot finn dir li kouma ale beta. Finn ale dan Makka, inn al res kot enn lot dimoun, bann la, apre enn de trwa zour, enn lot poem Hassan finn konpoze, bann la redir li reale ankor, li ale koumsa mem, plizier plas. Apre sa, li finn al dan bann, savedir ant Makka ek Madina, li finn al dan plizier landrwa pou blasfem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma nou mazine, va dir, ti ena Charlie Hebdo, so bann poem, bann karikatir satirik ki li ti fer kont Lislam, se pa enn nouvo zafer sa. Depi 1400 bann lane, ti existe sa. E nou pou trouv sa mem ki'nn ariv li la, nou pou trouv konsekans la parey. Donk, la ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre ki, va dir, li finn montre sa, kouma nou dir, ouverteman, donk, ena enn seri bann zafer ki li finn fer. Letan li finn al laba, li finn al zwenn Abu Sufyan, li finn fer enn pak. Me selman dan listwar, pa'nn mansione detay konsernan sa pak la. E osi, kouma nou finn dir, li ti dan Bani Nadir, e li finn donn, limem, bann la dir, ena bann istorien ki dir, limem ki finn donn lespri pou anpwazonn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, ti dir, enn fwa bann la ti invit li, nou pou fer li par devan ankor, kot li ti dir bann la koumsa, amenn li, Rasoul sallam, amenn li la, savedir kot bann Zwif, invit li, akeyir li, donn li ospitalite, donn li manze, anpwazonn li, touy li. Donk, kan apre tou sa bann seri evennman ki finn arive la, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, Rasoul sallam, li finn depas lebonn. E la, li bon nou konprann lot zafer, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li ti ete li? Li gouverner la, li. Savedir, kan li pou pran enn desizion, li pa pe pran desizion la antan ki individi, parski ki fer ena dimoun pou, ena, ki swa dan din mem, ki swa andeor, ena ki pou, nou ena boukou bann interpretasion, nou ena bann shubuhat, savedir nou ena bann dout ki bann la mete, ouswa ena mal servi sa prev la pou ale pou al atak dimoun. Donk, li pa koumsa, parski sa nou redir, li ti li enn sef deta, parey kan enn dimoun li enn sef deta, savedir dan so gouvernman, ena bann sitwayin ki va dir ki pe fer dezord, li pou gagn drwa met lord. Donk, Rasoul sallam, finalman, kot Rasoul sallam finn, apre, kan ti fini expilse Banu Qaynuqa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti refer sa de tribi la, savedir Banu Nadir ek Banu Qurayda, ti fer zot renouvle sa kontra, sa langazman ki zot, Rasoul sallam redemann zot bien, eski zot ankor lor sa angazman ki ti ena avek nou la? E zot, zot ena ipokrizi dan zot leker, e zot inn fer sa ki pou fer zot, kouma nou dir, pou kouvertir zot aryer, pou ki Rasoul sallam pa atak zot. Non, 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 Mohammad, nou, nou korek, nou, nou pa parey kouma bann la, et cetera, et cetera, et cetera. Donk, Rasoul sallam inn repran, renouvle, savedir, Banu Nadir, li ti enn sef, savedir, li ti finn renouvle sa kontra avek Rasoul sallam. Selman get apre ki li finn fer, savedir, kouma nou dir, li finn rekas sa angazman ki li finn fer la. Donk la, Rasoul sallam finn demann bann sahaba, kisannla ki pou debaras mwa de li, de Kaab bin Ashraf? Savedir Rasoul sallam finn, enn, Rasoul sallam, kouma dir, finn donn pou eliminn limem, ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn demann parmi bann sahaba. Donk la, nou ti ena enn sahaba ki ti apel Muhammad ibn Maslama, Abi Maslama. Donk, radiyallahu anhu. Li, letan li finn pran sa angazman la avek Rasoul sallam, apre sa, finalman, letan li pe kalkile, petet li finn pran enn tro gran, li finn met labar tro ot pou limem. Pandan, bann la dir pandan plizier zour, li pa pe manze. Kan sa finn ariv, mesaz la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa mesaz la finn ariv a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul dir koumsa, demann led avek Allah subhanahu wa ta'ala, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li osi, li finn demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala pou li. La, aster ti ena plizier, ena omwin kat a sink sahaba ki zot finn ansam pou ale al fer sa travay la. Li finn demann, parmi ladan, ti ena enn frer dile. Ti ena enn frer dile de Kaab bin Ashraf, savedir, li ti enn Arab, me selman toulede finn bwar avek mem madam kan zot ti tipti. Donk la, ki'nn arive, Kaab, ki li finn fer li, li finn vini, bann la dir koumsa, zot finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam permision pou, nou apel li enn stratezi, pou koz kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek li. Donk, letan zot finn al get Kaab ibn Ashraf, zot finn dir li koumsa, Rasoul sallam pe dir nou koumsa, pe bizin donn zakat, be sa depi li finn vinn la, tou inn devir anba lao, bann la inn vir kont nou, et cetera, et cetera, et cetera. Donk, la, li dir li koumsa, be nou pa kapav gagn enn tipe, enpe bann tam prete. Donk, nou ti ena enn mezir dan sa lepok la ki ti apel wasq. Wasq, se apepre 240 liv tam. Pou donn sa dan zakat, dan charite. Donk, la, get, la, li montre nou, get kouma Kaab ankor so vilin lespri ete. Li dir li koumsa, donn mwa garanti to madam. Savedir, fer to madam vinn res kot mwa. La, ki'nn arive, Muhammad ibn Maslama, ki li finn fer li, li finn anbelir sa. Li dir li koumsa, enn zoli garson kouma twa, mo pou dir mo madam vini, vinn get twa. Donk, la, ki'nn arive, li finn dir li koumsa, mo pa pou kapav fer sa. Li dir, be, amenn to garson. Bann la, li dir, be, tou dimoun pou dir, apre touletan pou dir mo garson koumsa, e, to zis pa enn wasq twa, to papa finn vann twa, finn met twa engage akoz tam. La ki'nn arive, li dir, be, dir mwa ki zafer to pou donn mwa an garson sa, mo pa pou donn twa sa koumsa mem. La, li montre nou, on va dir, bann sahaba zot lespri isi, li dir koumsa, get sa. Nou ena nou bann armir, nou bann zarm, si nou donn twa sa ki to dir. Korek. Savedir, sahaba finn propoz li mem zafer, enn lot sahaba ankor finn propoz li mem zafer, kat, sink dimoun. E bann la, finalman, par devan, zot finn met enn randevou avek li, enn zour aswar. E enn zour aswar, li finn fek marye avek enn lot madam ankor li, Kaab bin Ashraf. Letan bann la pe kriye li, madam la dir koumsa, "Inni sami'tu sawta dam." Mo pe tann bann lavwa disan pe kriye twa. E sa bann zafer, madam la, dan fason kouma dir, ena enn lintision depi de li, ki sa bann zafer ki to finn fer kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, aster so bann sahaba pe vini, pe vinn kriye twa, pa ale aswar dan lanwit. Li dir, "Non, pa gagn traka, et cetera." E mazine sa bann lepok la, pa ti ena kamera, pa ti ena nanye la. Donk, la ki arive, la, bann la, ki zot finn fer? Zot finn apel li, zot finn met enn dialog avek li, e savedir zot finn amenn zarm, e zot finn koze, met dialog, met dialog, met dialog. Apre, kan zot finn pran li, zot finn elwagn li depi dan so sato, dan dialog la mem. Sa, e sirtou, li ti ena so frer la, li ti ena ase konfians, so frer dile. Savedir ki finn alet, so frer aletman. Letan zot finn pran li, zot finn amenn laba, dernie-ler, Muhammad ibn Maslama ki finn fer, enn parmi bann sahaba finn blok so likou koumsa, li ti ena parfin, bann Arab ti met parfin dan zot latet, li dir li koumsa, mo pe santi extra bon parfin dan to latet. Mo kapav santi parfin la? Li dir li, we, mo ena meyer madam Arab, li pe flat limem li, Ka'b bin Ashraf. Ti pa pe kone ki vedir bann-la zot finn anbos li. Donk la ki'nn arive, bann-la finn trap so latet, finn may li koumsa, apre sa, bann lezot sahaba, zot finn sot so likou, e bann-la finn pran so likou, finn Madina. E la ki'nn arive, kan zot finn fer sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn demann dwa pou bann sahaba, demann Allah Taala dwa, ki Allah Taala met konpreansion dan nou leker. Inshallah, semenn prosenn ankor nou pou kontigne, nou pou tir bann leson ki ena ladan. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.